Halo, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Apa kabar, sahabat pengetahuan? Pada video kali ini, kita akan membahas tentang kota Brussel. Kota Brussel adalah ibu kota Belgia. Dalam bahasa Prancis, Bruxelles, dan dalam bahasa Belanda, Brussel. Dalam bahasa Inggris, nama ini dieja sebagai Brussels. Kota ini, selain ibu kota Belgia, juga ibu kota Uni Eropa. Kota ini merupakan sebuah munisipalitas atau gemeente di daerah ibu kota Brussel, Belgia. Brussel adalah wilayah Belgia yang mencakup kurang lebih 19 kota madya, termasuk kota Brussel yang merupakan ibu kota Belgia itu sendiri. Wilayah kota Brussel terletak di bagian tengah-tengah Belgia dan merupakan bagian dari komunitas Prancis Belgia dan komunitas Flandria. Namun terpisah dari daerah Flandria yang dalamnya membentuk sebuah eklave dan wilayah Walonia. Wilayah Brussel dihuni oleh 1,2 juta jiwa, sedangkan wilayah metropolitannya dihuni sebanyak kurang lebih 1,8 juta jiwa. Merupakan penduduk terbesar di Belgia. Sejak Perang Dunia Kedua berakhir, Brussel menjadi pusat politik internasional dan kota tujuan para politikus, diplomat, pegawai sipil, dan organisasi internasional. Brussel merupakan ibu kota de facto Uni Eropa selain Luxembourg dan Strasbourg, dan markas lembaga Uni Eropa. Kota ini dulu dihuni oleh penutur bahasa Belanda, kemudian perlahan beralih ke bahasa Prancis pada akhir abad ke-19. Kini bahasa yang paling banyak digunakan dituturkan di kota ini adalah bahasa Prancis. Daerah ibu kota Brussel secara resmi merupakan daerah terkurung dui bahasa di daerah Flandria. Semua papan jalan, nama jalan, dan berbagai iklan dan jasa menggunakan dua bahasa. Brussel lama-kelamaan semakin multibahasa seiring bertambahnya jumlah migran. Brussel terletak di bagian utara tengah Belgia, sekitar 110 km dari pesisir Belgia dan sekitar 180 km dari ujung selatan Belgia. Ketinggian rata-ratanya adalah 57 meter di atas permukaan laut. Bervariasi dari titik rendah di lembah Seine yang hampir seluruhnya tertutup yang membelah dari ibu kota Brussel dari timur ke barat.